Nyanduko, fundisha aye to practice naye, Tera nabo ango kwanza ngokwana ndaigure nabo lakini ngokwana omanyete aye ne SRC. hopeless case. Yaya gaki Riogi man. riao Yaani ase tiririkanete. eng'encho mbwate rikuba, by the Eh, way ne rikuba. nkoratera ande noroche buna omwaka 1941, Eh. naterete omanyete na baba oyonde, oyo orenge president ya Kenya, Eh. ngote nintwaterete ogotera koria kwa Uhuru. Naye gwatera Eh, nonya narenge iga aria Ekero inche na- kwang'akire oborimo lakini Yaya, aye sawa. ogotera nimaete. Tera ango ndaigwe. Ngote neywo nkoroki togochi gotera bono ogotang'ani. Njoni tuimbe. Eh, karatera ango. Njoni tuimbe, njoni tu- Ah, eh, ah. ah, Bono obokongu nitukura. bore naki ogotera buna omonto orire ekerango kiamong'enta bono Ah, tatu akota. aya mbobe ogotera tata Ntera kwanyora amache rango rero. amache amorero na endimo yaye tindi gotumia sauti yane bono iga neya kwenda Mombasa. Igo abana oko kori gwa kabere batete gwentrance. Mm. Odi odi nyumbani mwake Bwana Tiga nina gokura nki bono ogokurera ng'a orwari. Gaki ngote nabwo igo mogoteba Gotera buna totere. omonto omorwaire omaete. Yaya rori totere naye. Eh, inche yaya nagotebia esauti yane neya Mombasa. Mombasa oka ngochi gote yaani iga from here to Mombasa. Inche maete ntagete make sure Mm. nasoire ase elist eria Aye bono ekoenda. gose omonto oria nagwanchete genda aye omokwanere buya. Eh, andike ase elist emete inche Samba rira amaete. nambangete buna ngoika Mombasa iga, Mm. Gusii tindikoirana. Oo, buna ore Gusii omopango obwate. tindikoirana, nkogenda Ngoe iga kwenda aria nete Mombasa ebi'omwalimu. nonye na akamosongo iga, Mm. kang'ire obotaka bwa Gusii inche bwangeche. Eh, Bono eyio nere emipango yao. Nere otakerete osoe kwaye. Nere tiga ndagotebia omonto nare otabwati mipango buna eyio, oyio nomonto omoriri. Igo bono, igo bono naki omineti igo bono kemo. Bono igo igo tiga ndakore nyanduko, tiga listen good me, listen good me buya Eh, buya, kwana bwata ogoto, Egeswahili, bwata ogoto, Eh. bwata ogoto ngote nyanduko. Mm. Onye kore omong'aini, Mm. naende onye gwachete esukuru eria okoratebe okong'aina abanto buna gochete. Mm. Monto oyio orende Mombasa ere nende ogotaka, buna aye gwachandekire igo Tata okorwa- nachandekire. Eh, bono ngote tokwenda Mombasa iga aria tobere ororo. To- Bono tokore ki Mombasa? Bo- Tokorigia nonya na egasi toonie nonya na amabuyu. To- Toonie ebibuyu? Eh, gose ki ne richara omanyete konya nkaete ne richara ande. Yaya tata inche ebinto bia Mombasa timanyeti. Amabuyu tomanyeti ninki? Obe biri biokori. Eh, biri Tata biri nagoteba biri ebibuyu. bia amanyinga. Nakubuga gaki otebe totoonie Eh, ebinto ebibuyu. biri bia amanyinga biri okoyaka iga, chiri Aye chibekire naye ebinto tomaeti biri gaki birosire buna ebrufen. nefuru ga- Ote ebrufen eroseti Mariogo ki aye okare konya? Yaya. Gekoriete naki Ekurure orwaete. ende eri, Ngere. noroche amabuyu aria, Eh. akorosigwa na bagobeka brufen na echoka embabiri. Kene. Eh, baburukania Naende twari. esukari. Eh. Ati tata ntori gokwa. Yaya, Eh, echoka kere torakwane na echoka Mombasa kere naki burukani kwateba. esukari, Eh. ekobe ekorosia egento ekorokwa buna kaish- kai- calcium bicarbonate. Calcium- Calcium bicarbonate. Yaya, ego- calcium ego- dichromate Yaya, ekwangaine. calcium dicarbonate bono egokonya omobere ko- ko- Korosi paper chromatography eki nasomete. Yaya bono ndoche gwachakire kong'aina bono ase omobere ekogera etuki yakina naki yakogera otabwati tuki ngiya. Maete maete gwantebire kwani kwani Yaya eyio ana amarionya engoko. Eyio eyio yaya eyio yago bono omanyete enge still waya Omanyete tindakora gwantebire lakini obae ogotebi tiga omonto bono mbuseti ekeene. naende tindi kogokonya gotera aye bono tiga Yaya ng'ende gaki minto. nkonye nkonye. Omanyete ne town naye korwa nyakundi ongechi naki bono tiga ng'ende kanchi. Yaya gaki nkonye. Genda aye nyakwe gotera inche bieka rori. Tera aye bono rigento ekio ogotera bobe. Genda aye nyakwe gotera inche bieka. Eh, iramie. Ore ore nyumbani mwake Bwana, ninabisha nifunguli.